Põlva Intsikurmus käis reedel valmistumine laupäevaseks umapidoks, mis toob vabaõhulaua mändide alla tuhanded keelelt ja meelelt võrokesed 8 Võroma kihelkonnast, naabrite juurest ning kaugemalt. 4. umapido on pühendatud metsale, väelistele puudele ja hoidmise väele. Nendel teemadel tuleb võrokeste peole ettekandele 26 umakeelset laulu, millest 21 on valminud just selle õhtu tarbeks. Intsikurmu lauluväljakule mahutatakse ära 3344 lauljat 154 koorist. Intsikurmu väljaku servas seisab püstkoda, mis lavastaja Kristo Tootsi sõnul on kujund eestlaste ilmasambast. Püstkoda on kaunistatud verevate lintidega, mida on kilomeetri jagu seotud ka mändide külge. Oma pido hakkab peale laupäeva õhtul kell 18. Päeval on Põlva staadionil umakraami laad koos töötubade ja laadalavaga. Kell 17 algab rongkäik ja hakkab Hurda mälestusmärgi juurest Intsikurmu.